Nyob zoo, cov zoo niam zoo txiv, zoo kwv zoo tij, zoo phooj zoo ywg thiab cov qhua tshwj xeeb txhua leej txhua tus nyob tom vaj tom tsev yom. Ntawm no kuv yog Tsav Foom Lis, kuv zoo siab tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob saum fuab saum cua los saum peb Hmoob Star TV dua ib zaug ntxiv thiab yom. Kuv vam hais tias nej sawv daws yuav noj qab nyob huv na, nrog tus kab mob 19 no na, ua rau peb Hmoob sawv daws nyuaj siab, tsis yog peb Hmoob xwb, ua rau peb noob neej nyob hauv ntiaj teb no nyuaj siab kawg nkaus li. Qhov no yog ib tug kab mob aws uas kis thoob teb thoob chaw, kis thoob ntiaj teb thoob plaws pem toj nram hav, hnub tuaj hnub poob li na. Qhov no yog ib tug kab mob phem, tab sis kuv vam hais tias peb sawv daws na, nyias caiv nyias os, nyias nyob nyias vaj nyias tsev na, mus qhov twg los muab hnab npog qhov ncauj, mus qhov twg los muab xoom npus ntxuav tes, mus qhov twg los yog neeg coob neeg ntau ntau qhov twg, yus xoom khua mus los mus, tsis xoom khua mus los tsis mus na. Tsis yog yuav qia dub dag qia dub zog qia dub yus txoj kev txawj kev ntse, tus yus tau ceev yus txoj sia, ib yus ceev yus txoj sia, ob yus ceev yus tub yus kiv yus pej tej me nyuam txoj sia, peb yus ceev yus neej yus tsav tej phooj tej ywg nyob ntawd sawv daws txoj sia nyob ua ke. Koj ceev kuv ceev, koj thaiv kuv thaiv ces kab mob kab nkeeg nws kawj khiav los tsis txog yus thiab. Yog yus twb muaj mob muaj nkeeg yus tseem pheej yuav mus ncig teb ncig chaw mus txham qhuj qhem pem toj nram hav, ces tej zaum hmoov tsis muaj yus ho lub dag lub zog tuaj tsis nto ces yus kis tau tus kab mob ntawd los ces yus ho cov coj los kis rau yus poj yus sev, kis rau yus tub yus kiv, kis rau yus niam yus txiv los muaj thiab. Qhov no yog qhov hais tias lub caij lub nyoog no tsis yog lub caij lub nyoog uas li yav tag lawm lawm es koj yuav mus ncig zej ncig yog noj kwv noj tij noj neej noj tsav ncig teb ncig chaw noj kev phooj kev ywg no na yom. Tam sim no yus ua li kuv dag dag lawm tau nplaum thiab lawm, tau nplaum xyuas nplooj ntoo los tsuam qhov rooj thiab na, thiaj li tus kab mob kab nkeeg no ces thiaj li ua li kuv dag dag rau sawv daws. Kab mob zaum thib ib, qhov no qhov kuv xav xwb os. Kab mob zaum thib ib mas raug rau cov laus na, cov laus ces 70 80 xyoo es nws yeej muaj mob muaj nkeeg 80 90 xyoo 100 xyoo no na, cov laus no ces tuag ib phaum lawm. Tuag ib phaum lawm ces los npaj no ces raug rau cov uas tub hluas txhais hluas 19 20 xyoo rau 30 40 xyoo no na, nws khav tias kuv tsis ua cas, nws khav tias kuv muaj no, nws khav tias kuv cev nqaij daim tawv mas tiv thaiv tau ces nws mus ua dev ua npua thiab lauj, zaum no na yog mus ua dev tshov thiab na yom. Mus ua dev tshov thiab ces yau, zaum no ces mob kis rau cov no heev heev lawm. Ces yog ntawd peb ceev faj na, peb ceev faj, qhov no yog qhov kuv ua hu rau nej sawv daws. Nco ntsoov cov zoo niam zoo txiv, tau kev Hmoob Star TV na tau kev txhawb nqa los ntawm nej sawv daws cov zoo niam zoo txiv nyob tom vaj tom tsev thiab. Koj tau kev txhawb nqi los ntawm Tab Laj Asia Supermarket thiab, koj tau kev txhawb nqi los ntawm Hmoob Hall Rental thiab, koj tau kev txhawb nqa los ntawm peb Hmoob, The Hmoob Center of Art and Museum, peb plaub qho txhawb nqa los ces yog li ntawd kuv Tsav Foom Lis thiaj zoo siab tuaj nyob qhov no tham pem rau peb sawv daws. Yog li hnub no kuv yuav muab zaj lus los hais tias kev ua xam xaj Amelikas no, los kev ua neeg Amelikas zoo thiab phem li cas coj los tham rau peb, tham rau peb kom peb sawv daws cov niam cov txiv na ras hais tias txoj kev ua xam xaj Amelikas no qhov zoo muaj ntau npaum li cas, qhov phem muaj ntau npaum li cas. Ua cas niaj hnub no peb twb tuaj tau 40, 30, 40, 50 xyoo no lawm es ces peb pheej tsis kam ib co neeg na yom, pheej tsis npaj lub siab los ua xam xaj Amelikas, ua haiv neeg Amelikas na, thaum luag qheb lub qhov rooj lug txais tos peb, peb tau dhia mus thiab. Niaj hnub no peb, qhov no qhov kuv xav xwb na, kuv koj tsis paub tias nej cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev nej ho xav li cas, nej ho pom li cas, nej ho paub li cas es koj tham qhia rau sawv daws thiab yom. Rau qhov tias peb twb tuaj tau 40 50 xyoo no lawm, txog caij txog nyoog peb yuav hloov peb cev nqaij daim tawv, txog caij txog nyoog peb yuav hloov peb lub laj lim plab plaws, peb yuav hloov peb lub niam tswv yim na yom, los peb yuav mus caum luag qab, caum luag kev txawj kev ntse, caum luag kev muaj noj muaj haus, caum luag kev muaj noj muaj hnav, caum luag kev vam meej na yom. Yog peb tsis hloov peb tus kheej, peb tsis kho peb tus kheej ces hnub twg peb mam li yuav pom luag qab. Qhov no yog qhov tseem ceeb kuv khaws coj los tham kev ua xam xaj Amelikas no. Mas tsis yog hais tias koj thiab kuv ntshaw tuaj xwb, cov zoo niam zoo txiv, muaj 170 80 lub teb chaws nyob hauv ntiaj teb no na, txhua leej txhua tus puav leej pom thiab txhua leej ntshaw, txhua leej txhua tus ntshaw thiab npau suav toog hais tias yuav tuaj mus rau lub ntuj ceeb tsheej li lawv cov lawb dab hais peb yuav mus saum ntuj ceeb tsheej, mus ntaum ntuj ceeb tsheej. Zaum no peb tuaj txog ntuj ceeb tsheej, peb pw noj pw haus, pw noj pw hnav, pw noj pw xav, pw noj pw kawm, pw noj pw nplua nuj meem mias lawm lauj. Nim no peb, qhov no yog qhov ua cas thiaj hais nplua nuj meem mias kev txawj kev ntse, nplua nuj meem kev laj kev kam, nplua nuj meem mias nyuag laj nyuag kam ne peb yog. Ces peb muaj noj muaj haus, noj tsau haus qaug lawm na, noj tsau haus ntau lawm na, ces peb koj zoo siab es nej tseem tsis ntshaw dab tsi. Ntiaj tag qaum peg luag ntshaw, luag tseem muaj nyiaj muaj txiaj yuav na. Muaj poj niam muag yuav tuaj, yuav tau xam xaj, yuav ua luag poj niam tuaj es hnub twg tau ua luag tus poj niam, luag tau xam xaj mam rov tos tej tub tej kiv, mam rov nrauj es tos tus txiv tuaj twb muaj na. Luag txoj kev ntshaw npaum li no, tab sis peb tsis pom qhov txiaj ntsim ntawd, peb tsis pom qhov vam meej ntawd, peb tsis pom qhov tias qhov ntawd yog hub nyiaj hub txiaj, qhov ntawd yog hub nyiaj hub kub ntawd, qhov ntawd yog hub kev txawj kev ntse nyob ntawm peb hauv ntej, peb tsis ntsia nws li. Peb tseem pw tsaug tsaug zog, rau qhov peb tuaj tau zoo noj tau zoo hnav tau zoo pw lawm ces peb cia li tsaug zog. Niaj hnub no kuv muaj ntau tus thiab cov kwv cov tij na, tsis hais nej na, hais tsis hnov hais tsis nkag lawv pob ntseg ne, hais lawv tsis quav ntsej na, koj yuav pab tsis tau li cas. Tab sis hnub no kuv khaws coj los tham hais tias, cov zoo niam zoo txiv, yog peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no peb khwv tsis muaj nyiaj muaj txiaj, peb khwv tsis vam meej, peb khwv tsis txawj ntaub txawj ntawv, peb khwv tsis ntse lawm ces peb daim ntawv uas tuav saum ntuj los yeej tuav los li ntawd na. Peb daim ntawv tuav saum ntuj los yeej tuav los li ntawd, peb tsis txhob tos koob tos hmoov na, tsis txhob tos leej twg yuav los txhawb los nqa peb li thiab. Qhov no qhov kuv xav xwb, kuv kuj tsis paub tias nej sawv daws xav li cas. Yog li ntau leej ntau ntau haiv neeg nyob ntiaj teb no, ib puas tawm lub teb chaws no txhua leej txhua tus puav leej ntshaw tuaj, xav tuaj nyob Amelikas, xav tuaj kawm ntawv nyob Amelikas, xav tuaj txua lub neej nyob Amelikas, xav tuaj pom lub teb chaws vam meej nyob hauv Amelikas no no yog. Yog li ntawd niaj hnub no Trump thiaj li txiav puas tsav puas yam, tsis pub kom luag lwm lub teb chaws, luag lwm haiv neeg, luag lwm lub, lwm pab lwm pawg tuaj pom kev vam meej na, tuaj pom kev txawj kev ntse na. Yog pom tag ces nws yuav kawm, nws yuav coj mus kho nws teb nws chaw, nws yuav coj mus kho nws vaj nws zos, nws vaj nws tsev ne. Piv xwb xwb nyab nyab hais no, kuv muaj ib qho nyab yooj yim. Koj pom yav tag los lawm nyob Thaib teb, nyob Nplog teb, nyob Suav teb, nyob Nyab Laj teb tsis muaj tab laj tshav puam, peb Hmoob Amelikas coj peb cov kwv cov tij cov nkauj cov muam cov neej cov tsav ntawd tuaj muaj peb caug noj tib si tuaj, peb mam li cob lub niam laj lim plab plaws lub niam tswv yim no cov Hmoob no mas rov mus, mas qheb tej kiab tej qhwv, mas qheb tej tab laj tshav puam, mas qheb tej tsiab peb caug sawv daws rov qab tsis sib haum sib txeeb ua tsov ua rog ua plaub ua ntug mus txog saum nom saum tswv los muaj thiab ne yog. Rau qhov txoj kev vam meej no tiv thaiv tsis tau nws. Txoj kev vam meej no tsis muaj neeg yuav cheem tau nws. Txoj kev vam meej no tsis muaj neeg yuav pab tau nws. Ua li kuv dag dag rau peb sawv daws, txoj kev vam meej no tsis muaj neeg ev tuaj muag tom teb, tom liaj tom teb, tom kiab tom khw rau nej os. Txoj kev vam meej no na, nej pom hais tias muaj tus twg ev ib niag maum kawm na, hais tias kuv ev kuv txoj kev txawj kev ntse na, kuv ev kuv txoj kev vam meej na, kuv ev kuv txoj kev paub na, kev txawj ntaub txawj ntawv tuaj muag rau tom kev mas tsis muaj na. Noj caaj lawv ev nyuag qoob nyuag loo nyuag zaub nyuag khoom noj khoom haus nyuag nqaij nyuag puas tsav puas yam tuaj muag tom kev, koj thiaj mus yuav tau los noj xwb los sav. Ok, kuv qhov no kuv hais tias puas muaj tiag, tsis muaj ib tug neeg li na. Nej ncig tam sim no na, nej ncig hnub no kuv muab 100 phav noj 10 phav xwb thiab na, kuv tso kiag 100 phav noj 10 phav. Yog nej mus taug kev na, es nej mus pom hais tias leej twg ev kev txawj kev ntse ev kev vam meej na, txib yam li tuaj tham li kuv no na, kuv ev kuv txoj kev ntse, ev kuv vam meej lawm tuaj tham rau nej mloog lawm. Puas muaj neeg ev tuaj? Tsis muaj na. Tsis muaj neeg ev tuaj muag. Yog li ntawd txoj npau suav tos hais tias yuav muaj lwm tus ev txoj kev ntse, ev txoj kev vam meej ntawd muab tuaj muag tom kiab tom khw rau nej. Yog nej tsis mus nrhiav, nej tsis mus tshawb, nej tsis mus kawm nws los ua tswv na yog, nej tsis mus fuab nws los ua tswv na, nej tsis mus nrhiav nws los ua, nej ua yog tus tswv ntawm nws na. Ua li hnub kuv twb hais rau nej sawv daws, nyiaj tsis yog leej twg li, nyiaj tsis yog leej twg tug. Nyiaj yog sawv daws li, nyiaj yog sawv daws tug. Nyiaj no nws tsis nyob ib qho chaw tag li na. Nyiaj los txog hauv koj txhais tes, nyiaj los txog hauv koj lub cev mas nws kub kub tag zog li na, nws nto 120 degree li, nws yuav khiav tawm xwb xwb li. Nws yuav tawm mus xwb xwb, nws yeej tsis nyob nrog koj li nyiaj na. Nej puas xav tias nyiaj zoo li ntawd? Kuv twb tias kuv tso 100 phav no 10 phav xwb na. Nej tus twg tuav tau ib daig nyiaj no nyob nrog nej tag ib txhiab txuas ib txhis mas. Tsuas yog tej laus thaum ub ces khwv tau nyiaj ces coj faus pem hauv roob hauv hav xwb. Niaj hnub no peb cov hluas no yog nyiaj coj los nyob ces nyiaj tuag, nyiaj tsis txi txiv tawg paj no yog. Nyiaj tsis txi txiv tawg paj, nyiaj tsis txi txiv tawg paj ces yog nyiaj tsis muaj nqis lawm puas yog? Yog txhua hnub ib hlis kawg koj mus muag koj txoj kev ntse, koj mus muag koj lub dag lub zog, koj mus muag koj txoj kev paub tau nyiaj los ces coj los dab tsi? Koj puas coj los khaws cia os? 10 dollar no na, 2 dollar koj khaws cia, 1 dollar, 2 dollar mas koj khaws cia ib tsam muaj mob muaj nkeeg, muaj ploj muaj tuag. Dua li cov 7 dollar ntawd koj coj mus them nqi dej nqi tsev, nqi vaj nqi taws, nqi fais fab, nqi me tub me nyuam, nqi noj nqi haus, puas tsav puas yam tag ces yog tus keej tiag tiag thiab tus muaj peev xwm tiag tiag tej li save tau 2 los 3 dollar ntawd khaws cia xwb lauj. Puas yog? 2 los 3 dollar ntawd puas nyob nrog koj thiab? Tsis nyob os. Txog caij txog xyoo nws yuav tawm nws mus thiab, tsuas yog tias koj muab khaws cia nyob qhov ntawd luag lwm tus coj mus tso yeeb tshiab dua tom tej lawm xwb thiab. Qhov no yog qhov tej yam cas pes tib xub, koj ho muaj mob muaj nkeeg, koj ho muaj tej yam los koj tau rho nws tawm mus siv lawm thiab ces nws yeej tsis nyob nrog koj. Los nej xav tias nws nyob nrog koj? Ok, yog li kuv tham deb dhau lawm kuv rov qab los, yog li kev ua xam xaj Amelikas, coob leej coob tus no ntshaw, peb Hmoob sawv daws ntshaw, los peb Hmoob sawv daws tsis ntshaw. Qhov no nyob ntawm nej sawv daws, tab sis kuv xav hais tias kev ua xam xaj Amelikas no muaj nqis heev rau peb sawv daws. Es yog li ntawd txog caij txog nyoog los, txog lub sij hawm lawm. Thaum ub peb tuaj mas lawv ua dawb xwb, pub dawb xwb puas yog? Tab sis niaj hnub no ib tug mus ua xam xaj Amelikas poob xya yim pua 500 rau 1000 tawm dollar los muaj lauj. 500, 700, 1000 nyob ntawm case. Qhov ntawd yog nej sawv daws, yog nej tus xav, thaum luag pab dawb, luag pub dawb, luag ua dawb rau nej, nej tsis kam mus ua. Yog li ntawd nej sim ntsia saib nyob hauv peb tam sim no peb Hmoob nyob hauv Fresno no xav mus ua xam xaj nyob qhov twg? Tom Fresno Center xwb puas yog? Tsis li ces mus ntiav laus yawg ua xwb puas yog? Nej xav tias laus yawg ces ua nyiaj xwb os, tsis qheb pob zeb ces pom roob ris lawm na, tsis mus saib neeb saib yaig ces, mus saib neeb saib yaig tsis yuav tau kho nyuj kho twm kho tsiaj kho txhuv xwb lawm puas yog? Qhov no yog qhov tseem ceeb. Yog li ntawd, nco ntsoov cov niam cov txiv, yog peb mus ua xam xaj lawm, peb muaj benefit ntau tsav ntau yam na. Cov uas nim no cov neeg yuav tuaj rau teb chaws Amelikas no na mas nws muaj ntau yam visa. Kuv muab khaws me me coj los tham peb tias cov visa no muaj dab tsi, cov visa refugee, cov visa refugee no cov refugee visa uas ua pab nyob na, tawg tsov tawg rog tib yam li thaum 1975 los no peb ua tsov ua rog tiv thaiv Amelikas cov tsov rog rog, peb tiv thaiv Amelikas cov tsov cov rog na. Peb tiv thaiv lawv ces lawv tuaj hais tias peb pab nej, peb muab riam muab phom muab ub muab no rau nej, nej ua tsov ua rog rau peb, thaiv peb qhov nas nyob npais, thaiv peb txoj kev npau suav no ces yog peb swb peb coj nej mus ces thaum no Amelikas swb Amelikas coj peb sawv daws tuaj. Coj tuaj ces peb tuaj cov visa refugee ces tuaj ces peb thiaj tau xam xaj Amelikas lawm. Cov ib, cov ob no yog cov visa immigration, immigration no yog cov visa koj thov tuaj nyob tuaj saib tuaj xyuas, tuaj saib tuaj xyuas, cov no cov visa immigration. Peb no cov visa lib phais na, cov visa lib phais no mas cov visa uas koj raug plaub raug ntug pom koj lib political uas es nim no lawv yuav txhom koj, lawv yuav kaw koj, lawv yuav txiav koj txoj kev thaj yeeb, yuav txiav koj txoj kev vaj huam na yom, no ces koj muaj cai mus thov daim visa no los. Yog li ntawd peb Hmoob, koj muaj ntau ntau pab ntau pawg uas tom qab peb tawg teb tawg chaw tuaj lawm es cov khiav lawv qab tuaj es raug luag tsim txom tej ub tej no ces lawv thov ib co mas tau cov visa uas nim no lib phais kas moos na. Peb muaj ntau tug nom ntau tug tswv thov tau cov lib phais kas moos. Plaub no peb cov visa sib pauv uas me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv na. Visa tuaj kawm ntaub kawm ntawv qhov no los yog ib co visa tuaj nyob, lawv pub nyob mus mus los los ib xyoos ob xyoos, ib xyoos ob xyoos, tsib rau hlis tej no los muaj nyob qhov cov visa no mas lawv muab rau koj. Tsib no cov visa, cov nak visa khuam hub, cov doctor, cov lawyer, cov technician, cov engineer, cov uas nak vib thab nyaj xaj tej no na, ces lawv muab cov visa no rau cov ntawd, rau qhov teb chaws Amelikas no mas lawv lub hom phiaj thiab lub zeem muag. Ua cas teb chaws Amelikas no lawv txawj lawv ntse thiab lawv vam meej ua npaum li ntawd? Rau qhov lawv toob kas, lawv muab qhov no muag na, kom coj tau cov neeg txawj neeg ntse, cov neeg muaj laj lim plab plaws, neeg muaj tswv yim, neeg muaj peev xwm, neeg pom lub zeem muag loj zeem muag dav yuav tuaj kho tau luag lub teb lub chaw vam meej. Ces luag offer cov visa no tuaj ces muab nyiaj hnub nyiaj hli ntau ntau siab siab rau thiab os. Ces cov no cov visa uas cov nak visa kas na. Rau no cov nak visa kas thuj, nak kas thuj, nak kas khab, cov tub lag tub luam, cov thuj no koj tuaj ua thuj pom, koj tuaj ua kev lag kev luam mas lawv muab cov visa no rau koj thiab. Xya no cov visa uas muag dag muag zog na. Muag dag muag zog no muag li cas? Peb sawv daws peb tsis tau paub, tab sis muag dag muag zog ces zoo nkaus cov Mev na yom, cov Mexican nyob sab nrad na, lawv cov uas nais thwm Amelikas nyob hauv no ua qoob ua loo, ua liaj ua teb los ua farmer, ua farming loj loj, ua tej no loj tag zog no ces lawv mus thov hauv tseem fwv na, hais tias lawv toob kas npaum li no tug neeg ua hauj lwm khaws txiv hmab txiv ntoo, toob kas npaum no tus neeg mus tu qaib tu npua tu tsiaj tu txhu no ces lawv muab ib xyoos twg lawv muab ib co visa rau cov ntawd. Ces cov ntawd tuaj nyob tag kam no ces ntawd tsuav rov mus ces rov mus tsev, lwm xyoo nws mam thov tuaj dua tshiab. Cov no yog cov visa zoo li ntawd, ntau ntau tsav ntau yam uas visa nyob hauv teb chaws no. Qhov no yog qhov uas kuv khaws coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ces ib co cov visa uas nim no uas yuav poj yuav sev, yuav tub yuav kiv thiab na yom, ces lawv muab ib co visa no rau koj thiab. Ces cov no yog ib co nyob li niaj hnub no peb cov uas mus ncig teb ncig chaw na yom, ces mus thov yuav poj niam tej ub tej no na yom, ces lawv muab cov visa no los tej zaum koj ho pais nyob tim ub es koj ho mus ua taw na, tau ib ob tug me nyuam, tab sis ntawd yog koj li roj li ntshav na, koj mus ua taw na, es koj tau li ib tug ob tug me nyuam li koj li ntshav na yom, ces koj muaj cai mus tos nws tuaj thiab. Nws cov visa no mas nws muaj ntau ntau tsav yam. Nyob li thaum ub peb tuaj ces lawv yeej nug tias koj puas tshuav kwv tshuav tij, koj puas tshuav nkauj tshuav muam, koj puas tshuav niam tshuav txiv no ces koj yeej name lawv tag thiab yom. Ces thaum tuaj ntev no ces yus tsis paub ne yom, yus tseem nug tias ua cas tej nug tej ntawd no na yom. Ces nim no yus mam rov qab paub tias ub qhov ntawd nws txi txiv tawg paj rau yus tiag los sav. Qhov no yog ib qho peb sawv daws pom hais tias nws muaj nqis li ntawd rau peb sawv daws na. Nej sawv daws xav saib puas zoo xwb thiab os cov niam cov txiv. Qhov no kuv tsuas khaws los coj los tham, khaws coj los piav, khaws coj los qhia rau nej ua li pas tas txoj kev kuv ev kuv txoj kev txawj kev ntse no coj tuaj muag rau tom kev rau nej sawv daws, tham pem rau nej sawv daws na. Ev kuv txoj kev txawj kev ntse tso rau tom kev muag rau nej sawv daws. Leej twg ho khaws tau coj mus siv los siv, siv khaws tsis tau coj mus siv los tham nrog fuab nrog cua pov tseg mus xwb na. Yog li hnub no peb tias tham nrog Hmoob, episode 94. Leej twg ho muaj dab tsi los hu rau kuv tus xov tooj 559 824 824 666, 824 666 na, tsis yog 286 na, 824 666 na. Hu rau kuv txhua txhua lub sij hawm los kuv yeej teb, qhov tsam kuv kuj teb tau nej thiab, qhov tsam kuv kuj teb tsis tau nej thiab, phab nyas nyas na. Yog li ntawd txoj kev ua xam xaj Amelikas mas nws muaj nqis ntau heev rau peb sawv daws na cov niam cov txiv. Pas tas mas kuv thov hais cov thov visa tuaj xwb na, kuv ces tsam zoo kuv ho yuav los mus tham txog qhov hais tias nws muaj nqis dab tsi rau peb no yom, nws muaj nqis dab tsi rau peb. Yog li ntawd ua ntej peb yuav mus txog qhov ntawd kuv kuj thov so ib pliag yom, tom qab kuv so tag kuv mam rov qab los piav tias yog koj tau xam xaj Amelikas lawm nws muaj nqis npaum li cas rau koj. Sib ntsib ib pliag tom ntej no yom. The Hmong Center of Art and Museum yog Hmoob ib lub museum nyob rau ntawm 910 South Leonard Avenue, Sanger, California 93657, xov tooj 559 824 6766, qhib Monday txog Friday 9 teev sawv ntxov txog rau 5 teev tsaus ntuj. Nyob rau hauv peb Hmoob lub museum no peb khaws Hmoob li keeb kwm, tej qub cuab yeej cuab tam hauv peb Hmoob lub neej, tej duab qub nom qub tswv yav tag los thiab rau cov tam sim no. Tsis tas li ntawd tseem tshuav ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no thiab. Thov caw peb ib tsoom Hmoob tuaj nrog peb saib peb xyuas. Tsis tas li ntawd peb tseem muaj ib lub hall rental nyob ua ke rau ntawm no thiab. Nyob hauv lub hall no peb muaj chaw rau nej ua noj sab nraum zoov, muaj chav dej rau poj niam txiv neej tib si, muaj cua kub cua txias rau nej siv lub caij ntuj no los yog caij ntuj sov. Tsis tas li ntawd peb tseem npaj tau rooj tog thiab tub txias rau nej rau khoom tib si. Yog leej twg muaj chaw siv xws li hu plig khi tes noj tshoob los yog ua koom txoos lwm yam, txhob ua siab deb, nco ntsoov hu tuaj rau peb Hmoob Hall Rental ntawm 559 824 6766. Ua tsaug. Ntawm no yog peb lub khw Asian Supermarket, chaw nyob yog 4818 East Tulare Avenue, Fresno, California 93727. Xov tooj yog 559 252 7025. Asian Supermarket muaj chaw nres tsheb dav heev rau nej, muaj security ncig saib xyuas txhua lub sij hawm, muaj cov tub ntxhais hluas ua hauj lwm zoo thiab luag ntxhi tos txais nej. Peb npaj tau khoom txhij txhua tos txais nej txhua leej txhia tus, muaj khoom noj khoom haus txhua hom txhua yam, tsis hais khoom siv hauv vaj hauv tsev, tom liaj tom teb, peb tseem muaj xyab muaj ntawv paj hmab paj ntoos siv ua neej ua yaig ua kab li kev cai. Tsis tas li ntawd peb tseem muaj ntau ntau yam tshaj qhov no ntxiv thiab. Peb qhib txhua txhua hnub thaum 8 teev sawv ntxov mus txog ntua rau 8 teev tsaus ntuj. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus uas nej tau tuaj txhawb nqa Asian Supermarket thaum qhib los mus txog rau niaj hnub nim no. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb nqa peb lub khw mus tsis tag tsis kawg los yav tom ntej. Ua tsaug ntau. Nyob hauv Asia Supermarket no, peb tseem muaj qhov chaw muag cov zaub mov siav qab qab heev pub rau nej sawv daws tau tuaj noj thiab. Peb muaj laj, muaj zaub kib, muaj nqaij hau, nqaij qaib ci, hnyuv ntxwm ci, nqaij npua ci, muaj cw kib, muaj ntses ncu, mov txua, mov nplaum. Tsis tas li ntawd, tseem muaj khaub cij, ncuav qab zib, ncuav phom, ncuav txaus puab, ncuav pob kws, mov cawv, nab vam, thiab tseem muaj ntau ntau yam ntxiv. Thov caw nej sawv daws tuaj sim tuaj saj thiaj li paub tias peb cov zaub mov no qab npaum li cas. Cov zoo niam zoo txiv, kev ua xam xaj Amelikas no nws zoo ntau tsav ntau yam rau peb sawv daws thiab cov niam cov txiv. Yog peb tsis ras na yog, Kuv tuaj txog tav no na, 40 tawm xyoo no kuv nyuam qhuav rov los xwv xam thiab rov los kawm nws thiab rov los tshawb fawb nws hais tias kev ua xam xaj Amelikas no nws muaj nqis thiab nws zoo npaum li cas no no yog. Yog li thaum kuv pom hais tias nws kev zoo thiab nws muaj nqis npaum li cas no ces kuv thiaj khaws coj los tham thiab khaws coj los piav rau peb sawv daws tias nej cov tsis tau xam xaj Amelikas los yog nej cov tuaj tshiab es nej tsis tau xav mus ua xam xaj Amelikas maj nroos os, ib ntsis ces nej tsis tau ua xam xaj Amelikas. Yog peb kev ua nom ua tswv, kev ua teb ua chaw, kev ua haiv neeg nyob ntiaj teb no mas nws mus raws caij raws nyoog thiab raws sij hawm xwb na. Nws tsis, luav tsis pw luav qub zeg li os. Hloov ib tug nom ces nyias muaj nyias nas nyob npais, nyias muaj nyias kev coj, nyias muaj nyias kev npau suav, nyias muaj nyias kev txawj kev ntse, ces nyias ua raws li nyias siab xav nyias siab nyiam thiab. Rau qhov nws ua raws li mej laj pej xeem fab fwm pom zoo thiab. Rau qhov nws muab nws txoj kev xav no coj muag rau pej xeem fab fwm pom, muag rau pej xeem fab fwm xav ces pej xeem fab fwm nyob tom nws qab lawm na yog, ces ua rau nws hloov tej nas nyob npais ntawd tag los muaj. Yog li ntawd maj nroos os, nqi ua xam xaj Amelikas no mas tsis yog pheej pheej yig lawm na. Yog peb cov Hmoob nyob hauv Amelikas, nyob hauv Fresno no ces kuv nco tau hais tias yog Hmoob Fresno Center lawv tseem niaj hnub khos xab nas tias nej twg twg xav ua xam xaj Amelikas mus lawv yuav txhawb lawv nqa yuav pab nej, tab sis kuv tsis paub tias tus nqi pes tsawg. Tab sis kuv paub tus nqi tias ntawm 500 rau 1500 mas nyob qhov ntawd ib qho qhov twg xwb. Tej tug ho txom nyem los lawv ho pab thiab. Tej tug ho muaj los lawv nyias khwb rau koj qhov lais daib no na, khwb rau koj qhov nplua nuj thiab no. Qhov no qhov kuv hais li ntawd. Yog li ntawd kev ua xam xaj Amelikas mas nws muaj qhov zoo tag zog. Ib, qhov thib ib lawv hais no, lawv hais xwb tsis kuv hais os. Lawv tias ib no yog koj tau xam xaj Amelikas lawm, koj muaj cai mus xaiv nom xaiv tswv, koj muaj cai mus tsa nom tsa tswv, koj muaj cai mus pov npav yuav nom yuav tswv hauv koj zej koj zos na, yog city council, yog mayor, yog governor, tej yog representative, yog senator tej no na, mas koj muaj cai mus nrog luag xaiv nom xaiv tswv, koj muaj lub suab mus nrog luag pov uas tus nom tus tswv uas koj ntshaw, tus nom tus tswv uas nws piav nws txoj kev npau suav na yog. Tus nom tus tswv uas nws muab nws txoj kev npau suav no piav haum koj, ces koj muaj cai mus pov npav rau nws xaiv nws los ua koj tus coj na. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws lawv hais na. Koj muaj cai, koj yuav xaiv leej twg li koj xaiv los tau. Tab sis yog koj ho tsis mus xaiv ne, ces koj pov koj lub suab pov tseg rau tom thoob khib nyiab lawm na. Rau qhov koj yuav mus xaiv, luag xaiv luag tus na yom. Nyob li niaj hnub no peb tuaj nyob hauv Amelikas na, luag tawm kod mais txhua txhua hnub txhua txhua lub xyoo txhua txhua, tab sis txoj cai ntawd na peb qi muag nti muab tso pov tseg lawm. Luag xaiv nom xaiv tswv los peb tsis mus nrog luag nti na, ces peb muab tso pov tseg tag lawm. Ces tsam no luag tau nom tau tswv, luag tau tus luag yuav txoj cai ntawd ces luag los khij txoj cai ntawd rau luag lawm. Ces koj yuav khib koj no ces tsis tau thiab os. Hais tias tsis haum koj no koj tsis tau. Ua cas thaum nej ho rov hais tias ua cas thaum nej tsa nom tsa tswv nej tsis hais peb, thaum nej tsa cai nej ho tsis hais peb, luag yeej tso tuaj lawm tab sis tim peb tsis rua muag ne, tim peb tsis tsim ne, tim peb tseem pw tsaug zog, peb tseem pw tsuam peb txoj cai ne yom, peb tseem pw tsuam peb lub suab ne yom. Ces nco ntsoov na, lub 12 hlis ntuj vas thib 3 no yuav xaiv nom xaiv tswv dua tshiab, nej xav xav Trump, ces nej mus pov npav rau Trump xwb, es Trump muab nej tshem tawm mus los muaj ua li cas los nyob ntawm nej, ua laj kab thaiv nej los muaj nyob ntawm nej. Nej xav tias mus xaiv Joe Biden saib Joe Biden puas zoo, nws puas yuav qhib lub qhov rooj rau peb. Rau qhov peb yeej paub tias Trump thiab Joe Biden yuav zoo li cas lawm nyob ntawm nej sawv daws. Yog li ntawd txog caij txog nyoog lub 12 hlis ntuj xyoo no na, vas thib 3 tsis suab, yog kuv nco tsis yuam kev na, yog kuv nco tsis yuam kev, ces peb yuav tau mus xav tias thaum cov cai no tuaj mas lawv yuav xaiv xya yim cuaj tug 10 tug nyob hauv president thiab os. Ces koj mus xaiv leej twg koj khij kiag xwb, txoj cai twg koj khij kiag xwb, koj xaiv tus nom twg koj khij kiag rau hauv xwb. Ces Plaub xyoos twg lawv xaiv ob zaug nom ob zaug nom na, plaub xyoos twg, ob xyoos twg lawv xaiv ib zaug, ob xyoos twg lawv mam xaiv tus nom loj ib zaug. Ces qhov no yog nyob ntawm nej sawv daws tias nej yuav yuav qhov twg, qhov no yog qhov zoo tshaj plaws lawm na. Uas koj muaj cai mus tsa nom tsa tswv, koj muaj cai mus tsa nom fwv, koj muaj cai mus tsa txoj cai ntawd los tiv thaiv koj. Piv txwv tias nyob li niaj hnub no lawv muaj cov cai no ntau, lawv tias cov khib nyiab no na yog. Thaum ub mas lawv muaj txoj cai tias nej pov tseg ntau heev lawm, khib nyiab na puv zej puv zos puv no ces yog leej twg pov khib nyiab ces peb yuav sau se na, yuav rau qhov khoom noj khoom haus no ces muaj hnab yees muaj ntaub ntawv ub ntawv no ne, yog li ntawd ces thiaj li sau se 3 xees ntxiv rau qhov ntawd no ces peb sawv daws pom zoo ces sau se 3 xees ces niaj hnub no nej mus yuav zaub yuav mov los nej them 3 xees ntxiv os, lub kaus poos los nej them 5 xees ntxiv os, puas yog? Cov lub hnab yees no nej them 5 xees ntxiv os, rau qhov tias txoj cai peb pom zoo lawm na yog. Yuav ua li cas peb lub teb chaws thiaj huv, ua li cas peb txhais thiaj noj qab nyob zoo, yuav ua li cas teb khib nyiab tsis puv teb puv chaw puv zej puv zos ces peb pom peb cai lawm, puas yog? Peb sau peb. Yuav hais tias ok, teb chaws no tsis muaj nyiaj lawm, nej pom zoo sau se uas nqi roj av no ces sawv daws pom lawm, tam sim no tseem sau pes tsawg xees, 20 los 30 xees ntxiv thiab. Ces tam sim no ces peb thiaj li, tam sim no ua cas roj thiaj li kis, roj lub fais na yog ib barrel no yog, peb sawv daws paub tias ib barrel no ib kas thaam liab, thaum ub nyuam hoom coj cov kas thaam liab no tuaj pov pov txhuv no yog ib kas thaam liab no 20 dollar xwb na, puas yog? 30 dollar xwb na, tab ib barrel ntawd na. Ua cas peb coj los muag ib gallon no yog 3 dollar na. Koj sim xav seb 10 gallon, lub thawv liab ntawd ntim tau 200 gallon no puas yog? 200 gallon na, ua cas nws thiaj li coj los muag, mus yuav los 30 dollar xwb na. Ua cas nws thiaj li muag ib gallon no yog 3 dollar rau peb, nej sim xav seb. Rau qhov nws tias nej nplua nuj lawm na, tsuav sau se cov roj no na, rau qhov tias roj no yuav coj los kho vaj kho tsev kho kev kho ub kho no, tau cov nyiaj no mas peb yuav coj los kho teb kho chaw no ces ok li los li no ces peb koj pov, peb vote, yuav li ntawd no ces nkag rau qhov ntawd lawm. Tham tsis txawj tag li cov niam cov txiv. Ok, qhov no qhov ib yog tias koj tau ua nim no ib tug citizen ces koj muaj cai mus pov npav xaiv nom xaiv tswv li koj na. Ob no, koj muaj cai mus, yog koj muaj kev txawj kev ntse na yom, nyob ntawm koj txoj kev txawj kev ntse nws hais no, koj muaj cai mus nrhiav laj nrhiav kam ua li koj siab xav ua li koj siab nyiam. Los koj mus sib tw nom sib tw tswv sib tw ua tus dab tsi los tau tag nrho, koj muaj cai mus nrog luag twv tau no na. Tab sis yog koj tsis yog xam xaj Amelikas no ces txawm lawv qhib lub qhov rooj ntawd los koj tsis muaj cai mus twv no, koj tsis muaj cai mus txeeb rau qhov koj tsis yog xam xaj Amelikas. Ces lawv qhib lub qhov rooj no rau koj, ces muaj npaum li xoj npaum li xav, muaj tej nom tej tswv tej laj tej kam qhov twg zoo zoo tag zog na, tsuav luag pab kaj kiag xwb ces koj muaj cai mus. Tab sis muaj ib qho, yog koj tsis muaj phav tsis muaj phooj, koj tsis muaj phooj tsis muaj ywg no ces txawm koj mus los tsis tau thiab. Qhov no tso dag xwb thiab, tab sis nws yeej muaj tiag tiag thiab, nws yeej muaj tiag tiag thiab, muaj qhov tab sis na. Yog li ntawd, koj tsuav muaj zoo phooj zoo ywg thiab zoo, tsis hais koj muaj zoo kev txawj kev ntse xwb koj txawm tau ua thiab, koj tsuav muaj zoo phooj zoo ywg, zoo kwv zoo tij, zoo neej zoo tsav nyob ntawm lub rooj noj rooj haus ntawd thiab es koj apply mus ces koj thiaj tau, rau qhov luag yeej xaiv luag tus lawm na. Tsuas luag qhib txoj qhov rooj ntawd rau koj xwb, kom koj tau xwb. Qhov no yog qhov kuv txhab me me ntxiv, saib nej sawv daws xav hais txhab me me ntxiv xwb. Yog li ntawd lawv qhib lub qhov rooj no tias muaj zoo laj zoo kam nyob qhov twg, koj muaj caij muaj nyoog mus nrog luag sib txeeb ua tus nom tus tswv ntawd no na. Qhov thib peb no, qhov no yog qhov zoo thiab. Qhov thib peb no yog koj ho poob laj poob kam no yog, poob laj poob kam no koj muaj cai mus thov nyiaj noj nyiaj haus, nyiaj nim no poob laj poob kam, dhau poob laj poob kam koj thov nyiaj nim no laus noj as, Koj mus thov nyiaj xiam oo khab noj pom, koj mus thov nyiaj ua nim no welfare noj pom tej no los qhov no yog qhov hais tias yog qhov thib peb qhov zoo rau koj. Yog tab sis yog hais tias koj tsis tau ne, xam xaj Amelikas no ces txawm lawv muab los muab tsawg, los yog lawv pab tib xej koj, los yog koj tsuav tau mus ua plaub ua ntug nrog lawv, ces koj thiaj tau na. Tus xab phob tua yaj hais tias nyab li peb cov tau noj na, cov refugee tau noj, cov immigration nws tuaj nyob ua laj ua kam nws tau noj, tab sis cov tuaj dhau caij dhau nyoog lawm na yog, es nws tsis tau xam xaj, tsis tau ntaub ntawv ntsuab, tsis tau dab tsi lawm ces nws ua tub sab noj tub sab haus tub sab ua laj ua kam tub sab ib hnub pw ib hmos qhov twg los nyob ntawm tsuav nws muaj zoo kwv zoo tij zoo neej zoo tsav es zais nws pab nws ces nws tau cov no, tab sis muaj mob muaj nkeeg mus hoo mom tsis tau, txom nyem thov tsis tau noj puas yog? Tsis muaj kev pab ua nim no thaum koj muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj kev pab thaum koj tsis muaj nyiaj noj ntawd lawm ces qhov no yog qhov phem rau koj, nws hais li ntawd. Qhov no yog qhov tias yog koj poob laj poob kam ces koj muaj cai mus thov tej no noj, thov tej no siv, thov tej no los txhawb nqa koj thaum koj ua tsis tau. Koj mus hoo mom los lawv pab koj, koj ua dab tsi los lawv pab koj, tab sis yog koj tsis muaj xam xaj Amelikas no ces tej no koj yuav tsis muaj cai tau nrog luag, rau qhov luag yuav tsis saib koj muaj nqis, ces luag cia koj nyob rau tom qab me ntsis los muaj no na. Qhov thib plaub no, koj muaj cai mus ncig teb ncig chaw na, mus ncig zej ncig zos lwm lub teb chaws ib puas tawm lub teb chaws no koj mus dua hais tias tsis thov visa no mas yog, dua hais tias tsis thov visa na, tsis thov visa no piv txwv tias tam sim no nyob li peb mus teb chaws, hais qhov nyab nyab kom peb sawv daws paub tso, peb mus Thaib no ces peb tsis thav visa li na, peb cia mus caij nyuj hoom ces peb mus Thaib teb no xwb ces peb mus txog tid ces lawv ntaus thwj tawm, ntaus thwj tawm lawv lub, nkag lawv lub teb chaws, ntaus thwj tawm lawv lub teb chaws xwb os. Ces qhov no ces tsis thov visa. Piv txwv tias peb mus Nplog teb los Khab Mees teb los rau Suav teb no ces peb tsuav tau apply daim visa ua ntej, ces mus rau lawv tus thuj, cov thuj nyob hauv Amelikas no npam cov thuj lwm lub teb chaws nyob tom lawv tod ces lawv mus saib koj tau, lawv muaj ib daim visa muaj ib tug naj npawb rau koj, ces koj thiaj li tawm tau mus rau, ces lawv kam nov koj mus nyob pes tsawg hnub pes tsawg hli los nyob ntawm lawv, koj yuav muaj laj muaj kam muaj lag muaj luam dab tsi los nyob ntawm koj qhov hej phom ntawd ces qhov no yog cov hais tias koj mus. Dua xab phob yog teb chaws xam khom nij nyom na, cov teb chaws communist ces koj yuav tau thov visa tag nrho koj thiaj tau mus, ho cov teb chaws loj xas ris ces peb yog teb chaws Amelikas, peb yog lawv tij, peb yog lawv tus coj, peb yog lawv tus no ab nyaij na yog, ces peb thov mus rau Fab Kis, rau Askiv, rau Canada, mus rau Europe teb chaws no ntau lub teb chaws, dua hais tias koj tsis tau thov visa li na. Thov visa no tsis li pas tas kuv hais, koj mus ces cia li mus xwb, mus txog tod ces txog tom tshav nyob hoom xwb ces lawv ntaus thwj ces koj tawm mus rau lawv lub teb chaws, lwm hnub koj rov los ces koj ntaus thwj tawm ces lawv cia li ntaus thwj rau koj tawm rov qab los xwb ces tag lawm. Ua li qhov no yog qhov tseem ceeb uas koj tau xam xaj Amelikas, koj yuav mus nyob tsawg hnub tsawg hli tsawg xyoo los lawv tsis txwv tsis txiav koj, lawv tsis txwv tsis txiav koj, koj muaj cai mus ncig teb ncig chaw, koj mus nyob, yog koj tau xam xaj Amelikas lawm koj mus nyob ntev npaum li cas nyob, tab sis khwb rau lub teb chaws ntawd pub rau koj nyob thiab no, khwb rau lub teb chaws ntawd pub rau koj nyob. Tej lub teb chaws mas lawv pub ib hlis, tej lub teb chaws mas lawv pub 60 hnub, tej lub teb chaws lawv pub ib xyoos. Yog koj nyob dhau ib xyoos lawm koj tau mus thov ntawv nyob los muaj, qhov no yog qhov tseem ceeb. Koj ho mus yuav poj yuav sev nyob tid, tua yaj tau nyob teb chaws Amelikas no yog lawv mus yuav poj yuav sev nyob Thaib teb pom tej no, ces lawv cia li mus nyob tid ces lawv coj xam xaj ntawd lawm, lawv mus nyob nrog qhov ntawd los tau lawm. Qhov no yog qhov kuv khaws coj los tham rau peb tias koj muaj cai mus ncig teb ncig chaw, koj muaj cai mus ncig zej ncig zos, koj muaj cai mus nyob lwm lub teb chaws li koj lub siab xav lub siab nyiam, tsuav yog koj muaj nyiaj mus. Qhov thib tsib no, yog koj tau xam xaj Amelikas lawm no yom, ces koj muaj cai mus thov visa rau koj tej kwv tej tij vam, tej poj tej sev vam, koj niam koj txiv vam, koj tub koj kiv vam, los yog koj muaj cai mus yuav poj yuav sev sab ntuj tim ub hais tias koj li poj li sev no ces, koj no ces qhov no yog koj muaj cai qhov ntawd na. Koj muaj cai qhov no yog qhov thib tsib hais tias koj muaj cai thov koj niam koj txiv, koj poj niam uas koj tej tub tej kiv uas koj mus tso ua taw rau tid na yom. Lo lus no thov txim nej sawv daws, mus ua nkauj ua nraug rau sab ntuj tim ub na yom. Ua taw no mas sab mus ua nkauj ua nraug nyob ntuj sab tim ub es muaj tub muaj kiv nyob tim ub khuam tshiab rau tid ces koj muaj cai, koj muaj npais yeeb ywm thov tau hais tias ntawd yog koj li tub li kiv, ntawd yog koj niam koj txiv, ntawd yog koj poj koj sev no ces niaj hnub no peb Hmoob thiaj li rov mus rau sab Thaib teb, mus rau Nplog teb ces peb thiaj yuav cov niam nkauj mas ab no ntau. Ces yog peb yog xam xaj Amelikas ces peb muaj cai mus thov cov ntawd. Tej tug nws mus ces nws mus ua nkauj ua nraug sab tim ub ntev niaj ntau xyoo ces muaj tej me tub me nyuam twb ntau tus ces lawv nug mus nug los xwb mus xwb los tias ntawd yeej yog koj li roj li ntshav tiag ces lawv koj ua ntaub ua ntawv rau koj coj tuaj nyob lub teb chaws vam meej no los muaj thiab no na. Qhov no yog qhov thib tsib hais tias koj muaj cai no na. Thov ntaub thov ntawv rau koj niam koj txiv. Qhov thib rau ne, qhov thib rau no ces koj, pas tas kuv twb hais lawm, qhov thib rau no ces koj muaj ua nim no muaj cai mus lub teb chaws twg los tau, mus lub teb chaws twg tau, mus li koj siab xav, mus li koj siab nyiam, noj caaj lub teb chaws xam khom nib nyoos xwb es koj thiaj ua ntaub ua ntawv mus. Qhov thib xya ne, yog koj tau xam xaj Amelikas lawm no na, yog koj tau xam xaj Amelikas lawm, tseem fwv Amelikas tsis muaj cai txhom koj xa txawv rau lwm lub teb lwm lub chaw no na, tsis muaj cai txhom koj xa mus rau lwm lub teb txuag lwm lub chaw lawm. Koj muaj cai nyob hauv teb chaws Amelikas no. Piv xam tias tam sim no peb Hmoob coob leej coob tus yog 4,000 los 5,000 tus raug uas nim no yuav xa rov mus rau Nplog teb no yom. Rau qhov li pas tas kuv hais ntawd peb twb tuaj tau plaub tsib caug xyoo no, cov no tsis kam ua xam xaj Amelikas, ces nws tseem mus txob plaub txob ntug thiab ua tub sab tub nyiag, ua tej yam phem tej yam tsis zoo, ua luam yoj yeeb yoj yaj yaj yeeb tej no ntau tsav ntau yam, ces thaum luag txhom tau ces luag muab ib txhaum, ob txhaum, peb txhaum, plaub txhaum, tsib txhaum, 10 txhaum rau koj, ces muab txoj kev txhaum cai no tsuam rau koj ntau thiab ntau, ces txog caij txog nyoog ces luag hais tias tus no nyob los tsis muaj nqis, nyob los pab tsis tau peb dab tsi, tus no nyob los xiam peb nyiaj peb txiaj, tus no nyob los xiam peb zaub peb mov, tus no nyob los xiam peb qhauv no na yom. Tus no nyob los tsam peb av xwb, tsis muaj chaw yuav txhawb nqa peb txoj sawv toj li no ces luag yuav tau nrhiav txoj kev xa koj, luag yuav tau nrhiav txoj kev xa koj mus rau lwm lub teb lwm lub chaw los yog lub teb chaws uas koj yug thiab lub teb chaws koj tuaj thiab koj nyob ntawd. Qhov no ces tam sim no peb Hmoob xuaj ntau ces raug qhov no lawm os cov zoo niam zoo txiv os. Yog peb tsis ua zoo xav, yog nej mus ua xam xaj Amelikas tam sim no, ces nej tseem muaj cai nyob raws nroos li kuv hais cov no xya yim khob no na. Yog nej tsis ua ces nej tsis yog xam xaj ces hnub twg lawv txhom tau nej, lawv muab tau nej, tuav tau nej tes, txhom tau nej npab, es nej tsis muaj ntaub muaj ntawv, nej tsis yog xam xaj Amelikas, nej tseem ua tub sab tub nyiag thiab ces lawv yuav xa nej rov mus vaj mus tsev, mus qhov chaw nej yug thiab nej tuaj nej lub teb lub chaw, rau qhov nws zoo li ntawd na. Txawm koj tuaj nyob cuaj xyoo 10 xyoo los kav liam, rau qhov koj tsis kam ua lawv neeg na, koj tsis kam ua lawv poj lawv sev lawm, koj tsis kam coj lawv dab lawv qhua na yom. Es tus no khaws cia puas zoo thiab mas, nej sim xav saib mas. Koj lam yuav kuv dawb dawb do do xwb na, koj tsis kam ua kuv xeem na, koj tsis kam los coj kuv dab kuv qhua na, koj tsis kam los ua kuv neeg no, kuv puas tso siab rau koj thiab na? Qhov no qhov kuv xav xwb os, kuv kuj tsis paub tias nej cov zoo niam zoo txiv nyob tom vaj tom tsev nej puas xav li kuv xav, nej puas pom li kuv pom xwb. Yog li ntawd, txog caij txog nyoog uas peb yuav tau hloov peb tus kheej, txog caij txog nyoog peb yuav tau ntxuav peb tus kheej kom dawb kom huv nrog luag teb luag chaw thiab cov zoo niam zoo txiv. Qhov no qhov kuv tham rau peb sawv daws hais tias yog koj tsis ua xam xaj Amelikas ces koj yuav raug lawv txhom mus, ces koj yuav tsis tau mus na. Qhov tsis zoo ne yog dab tsi? Qhov tsis zoo, qhov koj yog xam xaj Amelikas lawm na yog, qhov yog koj tau xam xaj Amelikas lawm es qhov tsis zoo rau koj no muaj ob nqis xwb. Nej puas xav tias puas zoo? Ib, txawm koj yog xam xaj Amelikas lawm koj mus nyob qhov twg nkaum qhov twg los kav liam, koj tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces lawv tsis sau se ntawm koj no na. Tab sis lawv txhiv tau hais tias koj nplua nuj muaj nyiaj muaj txiaj lawm no ces lawv yuav tuaj tsub se rau koj. Qhov no yog qhov phem tshaj plaws na. Koj txhob xav hais tias thaum koj tsis muaj noj muaj haus kuv pub koj noj na yog, thaum koj muaj noj muaj haus koj tsis tham, koj tsis kam theem koj phuv na yog rau kuv no ces nej xav tias puas zoo thiab no mas? Puas xav tias puas zoo thiab no? Peb Hmoob mas peb xav khiav qhov no xwb, peb ntshai no ntshai qhov se xwb na. Tab sis Amelikas mas luag paub li ntawd luag thiaj li muab txoj cai no khaws cia tias tau kawg, thaum koj tsis muaj noj tsis muaj haus ces peb pub koj noj, tab sis thaum koj ua neej xws luag koj muaj noj muaj haus peb yuav sau se ntawm koj na. Ces qhov no yog qhov tsis zoo no, qhov thib ib na. Koj mus nyob qhov twg nkaum qhov twg los kav liam, yog koj muaj laj muaj kam, koj muaj lag muaj luam, muaj ub puas tsav puas yam, ua neej nplua nuj, ua neej xws luag nrog luag teb luag chaw lawm es koj tseem coj xam xaj Amelikas no yom, ces lawv yuav tshawb koj, rau qhov tias koj mus nyob tid mas koj hais tias koj yog xam xaj Amelikas, Amelikas lub kaus roos koj kiag na, plhub thuab xeev leej xeev cov vam leej vam cov na, peb yog nom na, peb yuav pov fwm pov yawm yuav tiv thaiv koj na no puas yog? Ces thaum koj ho raug dab poj ntxoog ntxias tau ces koj yuav khiav los rau lawv, lawv nug tias, he, Mr. Lee, koj tuaj nyob no tau 20, 30 xyoo no koj ua dab tsi noj? Kuv ua no ua no ces yog li ntawd txhaum kuv txoj cai lawm, kuv nplua koj ua ntej tso mam li, kuv mam tiv thaiv koj no ces thaum ntawd qhov nyuaj na puas yog? Qhov no kuv tham pem ua si tso rau peb luag peb sawv daws ua niam txiv. Qhov thib ob qhov phem tsis zoo no na. Nej puas xav tias qhov thib ib qhov phem tsis zoo puas zoo thiab mas? Ces koj xav tau lawv lub kaus roos ces koj tsuas them se rau lawv xwb, koj tsis xav yuav lawv lub kaus roos, koj tsis lees ces koj mus txiav ua xam xaj lwm haiv neeg ces lawv yeej tsis txhob tsis txhawj, lawv yeej kav liam koj li thiab tiag na. Plaub ntug tuaj lawv tsis sawv, plaub ntug tuaj lawv tsis nres li os. Na yog koj tseem hais tias koj yog xam xaj Amelikas, koj mus nyob qhov no qhov no, koj ua tej yam no, koj ua laj ua kav ces koj tau them se. Koj them se no mas tsis hais tias lawv nplua puag thaum koj ntawd los txog ntua hnub no thiab os, nplua puag thaum ntawd los txog hnub no no na. Thaum koj tawm mus es koj ua koj lub kiab lub khw, koj ua tau laj tau kam ntawd koj tsis them se txog hnub no ces lawv tau nplua koj nyob ntawm ntau thiab tsawg ntawd. Qhov thib ob qhov tsis zoo no yog qhov twg? Qhov tsis zoo no mas kuv twb pom peb, kuv twb raug ob peb zaug lawm thiab. Ua jury na, ua jury. Yog hais tias lawv muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus qhov twg lawv xaiv tau koj na yom, kom koj los ua ib tug jury, ib tug neeg txiav plaub txiav ntug. Jury no mas ib tug neeg txiav plaub, taug plaub taug ntug nrog lawv thiab txiav plaub txiav ntug nrog lawv no na. Mas lawv tias peb Peb cov aib noob mas tias peb hais tias xam pab xa xoo no no yom, xam pab xa xoo phub pes phub tav xim no na. Ces thaum plaub plag ntug loj tuaj no ces tiag tiag mas lawv yeej txiav lawv tas lawm tab sis lawv tsis xav ev lub nra no na yom. Lawv tsis xav ev lub nra ntawd tias lawv txiav txim rau koj txhaum na, ces lawv tsuas muab lub nra ntawd pov rau cov pej xeem fab fwm tias nej puas pom zoo tias nws txhaum thiab tsis txhaum no ces nws coj peb 12 13 leeg tuaj zaum ces lawv yeej qhia peb tag ces txiav txim tias pom zoo, pom zoo, tsis pom zoo, tsis pom zoo no ces yog peb pom zoo 13 leeg ntawd ces tau tshaj ua nim no ib suab ntawd lawm ces leej twg ces lawv txhaum xwb. Tsib leeg ces, tsib leeg no na ces peb leeg pom zoo ces koj txhaum, cuaj leeg no na tsib leeg ces pom zoo lawv txhaum lawm na. 13 leeg no ces xya leej pom zoo, tsib leej tsis pom zoo ces mam qhov tias tus ntawd txhaum. Ces qhov no yog qhov phem uas koj, txawm yog koj mus nyob qhov twg lawm los koj yuav tau los txiav plaub txiav ntug lub rooj plaub rooj ntug ntawd rog tseem fwv no. Qhov no yog qhov uas phem tsis zoo rau koj xwb. Qhov no yog qhov phem. Yog li cov zoo niam zoo txiv, kuv cov lus no kuv tham phem thiab khaws coj los tham tso dag tso luag nyob saum fuab saum cua rau peb sawv daws. Yog ib qho kawm nyob ntawm peb tshiab tshiab thiab kuv yog thawj thawj tus Hmoob khaws coj hais tias ua xam xaj Amelikas pom zoo thiab no yog. Yog li ntawd xya yim khob no puav leej zoo tag nrho, muaj ob khob xwb, ob khob tsis zoo na. Koj muaj cai ib puas tsav yam tag nrho tab sis muaj ob co, ob qho, ib no qhov phem yog koj tau them se, ob koj tau los ua tus txwj laug txiav plaub txiav ntug, txawm koj nyob qhov twg los kav liam no. Yog li cov zoo niam zoo txiv, kuv zaj lus no kuv coj los tham thiab xaus li no xwb. Kuv vam tias nej sawv daws yuav noj qab nyob huv thiab noj qab nyob zoo. Nco ntsoov mus txhawb tab laj Asia Supermarket. Tab laj Asia Supermarket tsis yog leej twg li tsis yog leej twg lub, yog peb Hmoob li yog peb Hmoob lub, yog peb Hmoob sawv daws tuaj txhawb tuaj nqa tuaj pab Asia Supermarket thiaj ciaj los txog hnub no. Tsis muaj nej sawv daws cov zoo niam zoo txiv nres tom ntej sawv tom qab nres ntawm ib sab ces Asia Supermarket twb tsis paub tias yuav muab lub taub hau mus tsij rau qhov twg ntsaws rau qhov twg. Yog li ntawd Asia Supermarket thiab kuv Tsav Foom Lis ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub caij lub nyoog thiab lub sij hawm nej tseem los nrog kuv nyob kuv saum no thiab tseem tuaj txhawb tuaj nqa tab laj Asia Supermarket thiab tseem tuaj txawj tig los saib peb Hmoob Star TV na. Peb Hmoob Star TV no tsis yog leej twg lub tsis yog leej twg li, yog peb Hmoob lub peb Hmoob li. Yog nej noj kev txhawb kev nqa nej tuaj tig los saib los xyuas xwb ces yeej pom lawm. Ces ua tsaug ntau ntau ntawm nej, sib ntsib dua lwm lub sij hawm ntawm no kuv Tsav Foom Lis.